Slogan nang sai na. Ai lupa, mi lupa. Slogan sai na. Lupa mak tu ram nei. Lupa mak tu ho. Ung ya bam. Zeliangrong! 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 Raka! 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 Gaidinliu! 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 Wane kena na kai lo. Hau a kia su dau kena. Satrang sang kia hoi. A kok ting ai. Ra kai ang na. Kena na kai la sana kia da. Kai ni ra kai. Gawang ku hang ni wo. Association Karpilung ria gu ndui ge, Sanghangliapeu, Sanghangliapau, Chief Guest, dilang pau hangge chuna kela pei gai ra, pei, chu le ro ga sak chu ai da, nei kela finance du chuna chu pei gai ra, nei pi tei gai da, zai haimena kela tau ka chuna, ba keu ai da. Sui da. Dai, pesinme ge, nei Karpilung ria gu chairman, nei pau, Kinsampeu. Pezi dena, Paurilungbe neme. Na dun te kamai dam. Ida. Dai. Tekeu de la, anui gu General Secretary, Wajesongbe Penme. Ui, na wang de du. Na, te, sokro, sokro. Zai anui gu senior Hingde pau me gu, Assam ram gu senior ex Hingde paupeu, ni pau, Luileng neme, chu du de chuna, kela pei gai da, pa le ro da sap chua da. Sida. Chang ta ki de la. Anui Kapilung da gu Hingde paupeu. Mi ne, rebe du, sapchu, lu pa dau ra mei, sapchu kora mei ra da. Ta ting di ze ne, nui gu gari chai bi di da, Kapilung da gu da. Mena. Nui ki da ra da. Nai, chang ta ke de ra, kelum kiang kia. Kapilung da gu kelum kiang kia. Nang sapchu da. Chang ta ke de ra, Vice Chairman. Kapilung da gu Vice Chairman. Lia, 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 lia. Nang kere medai gu zina wang ani da kum ta sui. Gari chai bi da no, zina pui di kua da. Vice Chairman nang kata Assistant Secretary. Ni pau are chang lung. Tew kela pau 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 gu kan chang de sau. Pare di, pare di da. Ani gu Assistant Secretary. Ni pau are chang lung. Dai. Chang ta ke de ra, ne ram gu tingku pau. Kat kechi rang ge, Guilong Pungchi Youth Mo. Pau chang ge nangnui gu program la lei. Daze nangnui keda ra. Guilong Pungchi Youth opening dance hangge nangnui keda ra lei. Deklom bau lei bi, deklom, chang deklom pe ta lang, kangklom bau lei, tewchi bui ma tew la, na, deklom kangklom. Lam. Mobilization gu opening day. Ni bau da. Guilong Pungchi. Guilong Pungchi. Ada kena la piling na kena ling lam ta. Kon tang na negotiation. Sam sa speech tu gu tele ni da. Wam kena ni do. Dai, anu da la ga bam din lan do. Ndo ga da la moi. Lai, bol ke gula pida, la ga sambo hang. Char pong de rang le. Nang kon kau temi kai ga rang ka. Sabe la pida, ta pete mak ka, emna, bam ko hang ga, rang da. Dai. Kapilung da go, Mahila Samiti la una, President Secretary ko wang ka. Kuna na ni ka, ka. Bam re he la le. Kapilung da lang ne. Mahila Samiti gu President da Secretary. Nui wangtang le bam da. Ai ya te ka ha ta ko la moi. Public bau tira, kumui ki da, entrance la kara. Ane kampu ti la kara de na, ngau ma madu, angu, dai. Ngau madu angu, de na ampu ti da nama ka. Jengkana rang da ampu ti la ba kare. Gate la ba kara le da, he na gen da la moi. Limi kesang da nei. Au brei du ngau la, pa chi brei du chi gu cheu be, mi dage mi lung ni a kau. Chirunne mak ge, nimai ka aigumbe, meram ki nâu tew tat mak tew ram lei ze, anui kau ne pat lau. Nimai ka ge lesinam ne, pie de lesinam ne kekie wang lamui. Ngkane hang da ramme napoine ngiapui lamui. Nangnui hang da ramme napoine ramme, lem napoine ramme chîng tew ra kau ai de. Napoine ramme chîng tew ra. Nangnui ne, nimai ka, aiga rangme du lem du. Nangnui ne nimai ka, pe pi bang nangnui ne nimai ka, pe bang i pat dai mak kai na. Kau ne pat da se. Apau hingbang, ama hingbang, aya hingbang, chîng di kau ngia ni. Nria bang a, henu ne lei dai gu lei kacheube mpungpaime mi du la de lame he. Henu ne lei dai gu lei cheube nangnui ka henu da, aya chi kam de sui ni. Pe nangnui hang dai ram bau ze nangnui ne, numai ka lung mi lung mak kai ne, chau ne lung mi a se. Nangnui mpuimi ne, rai tu ge mpuimi ne lung mi ntew ra kau. Mpuimi ne, mi ki lung tei kau da de ga. Nangnui ne meram peu nâu tew kezie de di na, chau ne nangnui ki rei a se. Nangnui ki se chau ne tei ring a se. Chau ne nangnui paî hang da pra se. Mpeumi ne da ga ku mei. Nangnui ne da ku da. Hena chau ne lung a lau, nangnui ne lung gu da. Chau ne tei lau, nangnui tei gu sui. Apau ziene nangnui mpuimi ramme, meramme du a, meram peu a, rai pui lei bam da, lei pui lei bam da. Pui bam de, de re ga ra pa, pui la da. Leusi du, mi zat ndamai ze mi zat ke bam. Mi zat, mi zat ke, mi zat nâu tew ra. Mi kuâ tew nâu tew ra. Tewsi du anai ki rakampeu na mâ rakam nâu tew ra. Chi a kau. Anai ki rakampeu na mâ mi kau. Meram ki sie tew ne, meram ki sie chai su tat ti. Christian peu nâu tew ne, Christian tew tat ti. Pa heli a tew wang dai lu ne, mi ki sie du ne, mi du ne rui dai gu rei. Rakam du ne pa heli tew dai da. Pe ki ga nda senganga nga, he piak du, pai du, ketanchi la kame ne, Christian nâu tew na pa heli a tew, pai na ketanchi che kai lu, keleu, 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 ngoi me chi da. Mai nui raka bam lo ge nui lei ze, mai ka leng nui pai ni be, nui ki lei ze, kanchibe, ibe teilia bam lo me. Kau meram sie tew ne chipau li ra. Mai ka lei pehî la sui nui dage. Nui dage pehî ga di mei. Nui dage pehî sam la sui kana poina mengya la sui nui. Nui ki ge kababe, kababe lei tu kam ne. Kanchi mia tew du. Nui dage mpuimi dage la kam tu sui. Mpeumi ze himdi kau, mpuimi ne ki lung tei kau. Ga nangnui ’mpuimi ne lungsia kam a lei na, meram ze nang tew ze, borbat ka lei na, ku ta tew se, anui a ta sui ’mpeumi ram a, tew se. Nui puipeu lei ze, nui du hung la da, mi nam da meram ze nang tew te da lak chan ra du mak ka. Chige ze. Dai ke lak chan. Ma du nangnui du ngau lu ge puipeu tew ma, si na, kina tew ma. Anui ne lei chi kau lei. Misim kiname, misim miname ram ne cheu ta gam ga. Anui le misui ze nui mak sui. Acheu ta ta de ga, mi lung king. Min nung teuri ta sui. Petau mak pe tew ta ta. Ku tau tew su le. La dei mak le mak ka, la dei bi da. Chi mak ka ta ta. Pe pau si ta. I da. Peichai ne chai de. Acheu ta sui ga. Peichai ne chai de ga. ’Mpui ’mpeu tew ne, mi du lung tew ne. ’Nsui da, pe pau si ta, chai ne chai de ra ga. Kedeirei lu su pe mi ga di gu no chi gu ma. Pe mi ga ba lung pa ra gu ma kau ni. Pe mi bam ge lung a ra kau. O, zang tew da. Ei, pa ne, chau no tew se. Rakam zang tew tew da, pe na pe, tew lu ta tew kau lu su zang tew te ti da. Ei, pang pe lu. Pa ne pang i te lu ne, masang la da ne ki bau ne bi ne. Mi sui sui he, acheu lei bi ne, masang la sui pa ne, penai ning zo lu de ne, masang la da, mi sui i hai kau sui. Kane meram kinau tew ta ta, ui, Silchar pak te che, ui, Guwahati pak ti che, kau ta te se sui. Nang ne keringpum hang a temi u de, chu lu ram di gum de. Kane keringpum ka temi na tau me lei. Nang gu future, ’nchumai na mai hangge, nang pi ra. Pau ziene, nangnui ’mpuimi ramme, namai le seu ze, nangnui lung ze, mâ nangnui cheu lei ma, lu su du, mang sia mai lei tew chi dage, rang gua. Ti ti mang lei tew chi dage. Nangnui chai sa. Mai le se nangnui chi ra. Pau mai ka. Mi peupeume, mi sipeume, anui du cheu, la dei dei, ze, i du pau sa ma, koi tei gu lei. I du mai le seu gumbe, tew mak gu lei, kacheube mi da, mi dage ning de, lu ze, ning mi ning ai lu ze. Nangnui lung ra da. Zane nangnui ne lung mi zai nangnui rakam lei ze lung tu gu. Anui pui hepui ra ni ga din ne, hingde pung lu ze anui, aiso du lung di lung te gu, tingmik di sat, anai ki rasam, tat gu, namai ka nangnui ne, tew mi tew bi bi ziegene namai ka India ram ge, nda ra ka la lei ga lei du chi ma. Anui pui hepui ra ni ga din ne la lei ga lei du chi ma. Kale su namai ka, ting kedei, chi kam ma, ting kedei kang gende ke la me world chi de sui namai ka, India ram ge, pengeu tew ze Prime Minister dilangpeu ne anui pui hepui ra ni ga din le gu rasam, haipau za du na rasam, dam ze, chun ai ga sui kedeireime. Ngka net indi da ga nang mobile ge ni mai la, ui, London ta zu ni mai du na pui rasam gi tok la ze. Aige India ram ge bam lu ni ma sa ta di ze. Nang tingmik de sat nang ni mai ne du, anai pui rasam, anai ki rakam rasam ga ta de che de chi a. Me, chine meram me se du ncha sua, mi ki se, mi ki ge bam ge, mi ki se i ne tew chi gu, i ne tew gu le kacheube mi dage ning a lu, tew ra. Kacheube nangnui du mai ka, kia mai lei. Aze, i ne chuna, side ge, sawang cha mak du misongga bam gu, zai sanchu ni du misongga bam lei. Kale zu nangnui ne, i ne sawang cha mak lei ne nangnui ne, ning wang mi ai ra da. Zai ne, i ne sanchu ni lei ne nangnui ne, lu ne de, na de i, sa lei. Misongga la la lu lei ze, mi ma, chi gap ziegene da, meeting kum lei gap ziegene, mi sam lei ze, samau, ni lei misongga bam gu, zai sawang cha mak lei misongga bam gu. Kale zu nangnui ne lu nai, zai anui peu Tingwang ne lu nai, zai pe anui pui hepui ra ni ga din nai, anui pau hepau gu zan nai lu nai. Haimena du kelum de nui. miki se chi ra, miki zai tew, miki terung lung ra, mai, rehei lungwang kakedaime, rehei lungwang kakedaime, rehei tu rehei ma hangge, anui lui, anui zai, anui kadem ba ge, lap na na anui se ne lung ra hangge, kakena ge, anui paulia ra, kethei ra, hepau chang wang dai ze, anui paupaime, anui puipeume, da kechîngme rehei ge, kechîngme rasam ge, kechîngme tatew, mai ka anui reichi de ra, wang dai ze mai, keu dai ze mai, anui miki se, mpuipeu se, mpumpai se, tewbe ze anui, tew ngga ma ra, pe ki, pera sie du, pera sie benai, mai ka anui gu, anui zai, du ra da, mera sie benai, mi zai ze anui teicham dau lak, mera sie benai anui mi zai ze tei ntip te lung ra, mera sie ga di ze na, mi telung ma, mera sie ga di ze na, mi gu telung du ga da, ga da. Mi telung ga di na ne, mera sie du ga da, aigum ze anui, chunage, hena ma hangge, government ne, misongga ze, i de pei da, peibe luigum ze, nangnui se le su la le gu, anui gu speaker lage pat dai lu ze, lungmang ge pat dai lu ze, tarik 18 ge, anui August ge mi meeting tew da, tewbe lei rang da, i lu lau, mai mera se sau ze, miki se sau ze, mpuipeu se sau ze, tat time du mâ sa da ra ga de lei. Kane, chaume peki se tew nti bam mei, chaume pera se tew nti bam mei, chaume pe puipeu telung tei ning bam mei, ai mbau ze nangnui, chang, ai mbau du ze anui, chang dui tane, nai kuma anui, parimba ge, rangkâng zi a chang la lei, crore 10 ne lei kane, mâ kum kum pechang chang ze nane, nui kau kanang mei cheube anui, tinggeu gu lei, anui nga gu lei, cheube ze, danai speaker pa lu ze, Longmang auditorium gu lei san chi chak kai da, chigum ze, chime rang ze, nggabe, chipum ni lu, tangmei tew lu, pechu zei lu ze gum ze, miki se, miki lim, miki paî ni, miki zai, lap na anui tei ring lu, pau peri ge du, government ne, namai anui du, nga rabe, misongga wang gu de lei, chibe anui ning chi ra da, kane chaume, chize, parimba ge, ngim lak mei, chaume chize, se, ngau lak mei cheube ze, penui pau sia lau gu da, acheu tau gu da, sedu, i ne num tewbe ga, acheu ze government ne, chuna kage anui, peki se tewme, pau paî se teime, puipeu se tew kanringme, peki zai gene lungme, acheu mbau hangge, privilege, anui hangge government ne, kuai, kuai ne pei tat mai ze nane, mai chaume, anui puiname, pe pau paî ne, tat soi di mei, tat mau di mei, ai mbau ze du, anui dage wang dai kam gu lei, ai mbau ze du, anui dage, helua kam lu ze anui, sui kat leu kat tew lu ze, hera nggia ze, anui, heguang ngau mai ze nane, anui, riâ wangchang ze, independent ngau mai ze nane, mai anui riangrung hera kame sie gene, mai anui hera kame tingna gene, hera kame telung gene, hera kame zai gene, anui lung gu lei cheube, num mai de lei. Aze, kiname nung, sime nung, kanghiame nung, anui hangkat hangkat tu, milung kakeliaube, chira, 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 chingme rang ze, anui dage, ning maube, anui tew ma ra hangge, hangkat hangkat tu, hangkat ne ning mau zene du, hangkat ne ketei ra, hangkat ne ning mau zene du, hangkat ne sang kia ze, acheu ra mak lei. Zinai ndanai ge, anui ne chibe nu ram ze 1972, 73 ga, totally, anui paî ni, anui telung ze condemn tew da kane mai ga, chi condemn tewme chaname ne, anui suane lei ze, penui ran kai ze, anui suane lei ze, ndi ze, peu, keu ngga ni, peu peu la ga, anui lung gu mai slau ze de, sa wai da, aze, pau gu pat sa, aige, ka le gu da, du i ne kat pat se le da. Naipui, Ranipui ne, aname nung gau, nangnui kedei zua se lau, kedei a lungkeu ra mak lei, kane ziemmena lungkeu gu lei, cheube luigum ze, manui, Zeme, Nagame, mai kedei hanggene, lu ram ze kaha ti, kahabe ki tingbe du, Zeme cheube ze, naipau zu du nang menai Rani Gaidinliu gu leadership gene, anui meramme bang tew mera, meramme lang tew mera, meramme kang bam mera, struggle tew chu tew chuna anui tew ta la da, zai, Nagame lam gene du, acheu ze tew ze la da, ga ngkeu ne, i nu rangbe ze, anui pau benai anui pui gu history, anui pau benai anui pui gu determination chi lube ziegene, mera sie du tew nring lu, zai miki sie du tew nding lu, runne mak ze anui ram du tew nding lu, cheu rabe, i du, a lung ge di taube ze, da Tingwang ne achu du lang ai lau lei, cheube i ning taube, kat da. A ning taube ziegene, chuna ria, achu ze, 2008 ge, Zeme Council gu level ge, lochum promotion pei kau. I 2007 election kum ge, uncontested ne Laisong area chu ra ku dang nui chi kam la da. Chi mak du gu hena ma ne. Anui chapeu pa da ming ne apau gau. Nang nu Hangrum area mbia ze na ne. I chu lei ze mâ tew chi ra ma da ze. Nang ne Laisong ge area wang lau. A gu agent me lei nung chu pei kam gu lei ze. Mi chapeu ze surrender tew ni ku da. Kane CM Punindu benai, EM Nindu du kapchat nibe chang da de ga election sau ai lu ze underground ne pu dibe ziegene i election tew di da 2007 ge, kane 2008 ge achu February keu dadege achu Zeme Council gu Vice President pei da, May keu dadege achu acting president pei, May, acting president pei da, July keu dadege achu full president, ma president pei da, ai 2008 keu mengeu lung gene promotion kechum ngau da, promotion kechum ngau luigum ze, anui gu hangkia ime, anui ram ge kechingme ramme chau chai kam da, azang bau ne. Tarik 5 June 2008 ge CM Debolal Hojai ne apex body me leine du ku lu ze, hezat kebe pei leime du ku lu ze, ngua meeting tew ze, hezat ke anui Zeme sau ze, body me leine, ma kekie me leine, ze zai, apex body me leine, Dima Hasao pei du, Dima Hasao, Dima Ranchi pei du, Dima Halali pei du, nzua kam mei ni kau, hezua kam mei ni kau, agree. Kane, anui Zeme mai chai kam de lei, ring ma cham nam de, kane achu pau mai ge, acting president promotion pa kena peibe ze, mi keu ze, chuna kang nui su resolution kia lu ze anui gu movement na sa i sa lia gu lei. Zeme Council Assam ram mebau emergency meeting heze 5/6/2008 mai lu ge Lodi Club gene district ze helei rabe ndeu ge Shri Debolal Hojai, Chief Executive Member ne apex body me leine chu kugaibe ge salia rabe, samdia resolution number 3. Aize anui Debolal Hojai dage wang rabe suage Zeme ne kamai sam resolution number 3. 3 gu aige raukeu gai lamui lei. Resolution number 3. NC Hills District zi nomenclature ndeu a, NC Hills sau ze, keda dabe zi, ane tew ra luna lei. Aize rasaume dei runne mak lei. Anui pau paime ne heram nram gai kau lei. Miramme zat ne lun leu sedu anui Zeme Nagame â lunchi lak lei. British meeting gene du anui gu right fight tew ze lungbe lui ze cheisua disua ra ga lei. Zai anui Zeme Nagame â kedei lam ge kekieme ne Assam Revenue Act tei leu sedu anui pau pai sie ne mak ta ze lunlak che lei. Beluigum ze keta leine anui gu nzei right tei nsap ze bam gu lei. Mak ti zai â hingrang rui chang gu de lei. Chibe luigum ze heram pua du lukat lamui lei lei. Aibe ramme hezat leine du chize witness lamui lei. Zai NC Hills Autonomous Council ne du witness lei. Chibe luigum ze boundary ndeu tei mak ze anui pau paime ram nki ze lamui lei. Aipau luigum ze henam forest du rei ze keta kedau henam forest heram ru ra pei mak lei, zai mau mau ne ne nzua ze lamui lei. Aize rasaume district ze helei ra mai ge, Zeme katang ai sap ku da. Stand, still stand, chuna ria, acheu ze sapbe ziegene, anui du kedung chu da, anui herei tew lu da, 2008 rasam da, ai Zeme, anui a heli la lei, aize rasaume ram mak lei, anui pau paime kahabe keting anui a fight tew keu ze, anui gu nzei, chuna ria kechang du, meramme revenue hingde tei de su nu tei mak ka anui pau pai nzei, anui pau pai right ne tei la lei, kam gap kai dadege, anui leaderme du a kedung chu da, ngkeu ne, Guilong ge tat kai lu chau herei tew gu de nui, tew gu de nui, tew gu de chu ku da, Guilong bu ramme kekie lamui da, chigum ze anui du pau ai, pau ai chu da, 2009 ge herei chu da. Chigum ze, chuna ria du, anui Zeme ne, anui Zeme ne, acheu ze sapuibe ziegene, mai Zeme ngeu du di da, zai NC ngeu du di da, achige, tarik 5 June ge, hezat leine, perambe ze suichi mak ze, peramme na suichi mak ze, president ne secretary leibe ne, rasau mang hezuai nime leine, tarik 22 March 2009 ge withdraw tew ku lei da. Tewbe se, Zeme lun ma bam ze mai dai tewbe, nangnui, hezatme suichi ma nang, Kuki Inpi gu president leibe ne, Kuki Inpi gu secretary leibe ne, Hmar Inpi gu president leibe ne, Hmar Inpi gu secretary leibe ne, Veti Dibangpui gu president leibe ne, secretary leibe ne, nui sign tew a. Withdraw tew du, withdraw tew kam dai da, chigum ze. Mai anui Zeme ne, Zeliangrongme ne, aige heram pampau changbe luigum ze, mai du anui sap lamui lei, kane, ning chî makme, nu rangbe ze, hangsame kechâ rangkâng lu nei, hangsame appointment lu nei, hangsame, kecham chambe, development hall lu nei mei, road lu nei mei ziegene surrender tew gu ramme ze, acheu ra mak lei ze, anui chuna stand tew bam da. Kane, kekieme, nangnui chi da, kekieme, tarik 7, sorry, tarik 3 August keu henai kum ge, IPF tew ngga tew di da. Kane, kekieme ne lun mak pei mai te sap kai da. Namai, kedei ga zena ne, anui lungchilak ta, nangnui chi da, Bangladesh gumbe, Pakistan gumbe, minority chang dibe ziegene, anui Hindume, Hindume se tew chi ta di chunang ka, India ge pa wang ai la da. Nangnui chi kam la da. Durga Puja sang de tew chi ta da. Bangladesh ge ngkeu ne, Durga Puja tew pei ta di me kane mai, Hasina Prime Minister wang dai ne, azangpui ze, India benai, Bangladesh gu condition chi lu ze, pa lungsang tew pui changbe ziegene, Indiame, Indiame cheube ze Hindume, Durga Puja, Bangladesh tew nga ku de da, chigum ze mai, anui ram, anui dei ga de zena ne, naipui nai naipau gu dream ze failure da. Apau ziegene, i history chi ra nang nei cheube ze, i, asui tew pat ta dege, apeu ne, apeu meramme ne, chau, rani gai de ne rang lei. Agai kechîngme ne sa lei. NC Hill ge lokat mak ka, lokat ka anui deiram ga gu lei. Kane, anui deiram ga di leu su du, meramme pa kangge gu te leu su du, anui ne ranchi ze ran lu zena, ngau dai gu lei. Mai ka anui hingrang rui tew da, kane ngau dai gu lei bambe ziegene, anai pui gu, Jadonang gu samrang benai, anai pui rani pui gai de nu, gu samrang, chi lube ziegene, i chuna ria, pezatme na chu, pau ma, entrust tew be luigum ze, achu, lang ai be luigum ze, herei ting du bam da, chuna ria du, IPF ke lang ai deibe ze i working president tew bam de lei. Kane, ai mâ kai mengkeu ne bam ramme, chi mi mak ku lei. Kedu ching ne sa kum ze, mipui ne mipeu ne, le de tew mak ka chi mak ram de. Mipui ne mipeu ne, chingme rasam, chatrok ki kaibe sui chatrok ki ge tat ta, parimba ge, tau nok ge lang ai de ga, mina chang lei, mina chang ta la chigum ze, anui du misguide tewbe, anui du mislead tewbe ramme, bambe ziegene, keu ne aize, anui dei, anui ram, ga de ane lungchilak lei, cheube ziegene, chuna ria anui stand bam de. Ku luigum ze, ning chi mak pe ning chi mak lu lei ze, ning chime ziegene, tarik 2, ama tarik 3, mâ keu ge, anui, hangsam a, IPF pung tara du proposal tew lei kane, bo, hangsam ne, ya, aize anui gu Zeme samrang kau, samria kau. Apau luigum ze Zeme ne IPF ke pung chu kau. Pau luigum ze anui 2010 ge MOU tew lu da, MOU sign tew lu da. Apau samram ze, tai ngkeu ne Zeme hangge, tarik 5 June keu sam 2008 rasam ze, ai withdraw tew mak kena, aigum rasam a sa tau ma lei bi ze. Chuna ra anui tew tat lu de. A tew tat luigum ze, i arang chi bi ze, nangnui kakeliaube ra dau ra mak ke lei, da ze, nangnui ne, kelei, aigum ze, tarik 5 June 2008 gu samria ze, nangnui ne tew ngga, tew ngga lau, tew ngga mak kena, anui paupaime samrang, anui puipeime samrang ze, mai cha keu kam da, su du, tew tat che bam ra hanggene anui reaffirm, meram ka tew mak ke, keting lai kadaibe, tew ting ka kadaibe, tew ma dau lang lei bi ze anui, tarik 7/10/2020 ge du anui reaffirm tew gu lei de kane. Chaugumbe rangkâng lu nei mei, chaugumbe parimba ge appointment lu nei mei, chaugumbe development lu nei mei, michame na hang ning mak sa ta tew mbau za, apau reaffirm tew bi sam lu chi ta da, za anui Zeme, Ami pau mpaime, mpuipeume, chai kam di ze, chuna ria, anui hangge, michamename hangge, lu kahereu lu se du, pei michamename du, kebang kebui tew mak, pei hingrang gui tew mak ze, michai gene tâ tâtew gu lei ze, tewliaibe, tew ai diak pe du anui chi ta di bam lei. Pau luilung, di ze na anui de peliu se da kepau zene ya, committee ge du rang da, ka gu committee ge du rang da, pezam rau du rang da, nui na aigum lei ze na, i gu du, i tat tu, sau du, kane, sau di mai ze na, i lia lungpeu ne, anui ze du tew chai kai de lei ze, acheu a sa ra, i lu a lak ka ze, nui ne, tew ta lau mak ka, i tew ta ta lau ka, i sau ai ne, anui gu moment ze sang sang gai di ze, anui chana ma ne. Kandui ge, suitewme, zai ta kantime, zai, nchan ma tew, zai ge nangnui, mi ki ti du nta, mi ki ting la du nta, kung ge, kung ge, hangkat, ke kat dok lung kang ka, tu du, ngue hai na, bau dim du, du lei. Namai kage. I ne sa rabe, rang rabe, mâ du, aipau meeting ge, nangnui gu meeting ge, i wang gu lei du chi ma. Nangnui gu meeting la lei du ya program du chi ma. Kane namai tingmui tew ne. Alama tew ndui la lei, kapi ne bau, kacheube se da. Tew lu ziene. I du nak kum nak kum tum ria, lungtemi mak te bam di, zena rang lu wang ta di, bam de. Kane namai ka ra hanggia ziegene, tu du ra hanggia, ka ling mi du du ra hanggia le. I ge wang ze, sak kai lu ze, mi ki rasam, mi ki ting la rasam, ka mi chana du ngau ra. Wang ai lube ze, i du pau ka ga tu lei. Kai nangnui du ka ke, nangnui pau ka ga lau lei, ka na mi pe Tingwang. Lui ga ze lam lu mi kring keu chang kring zai na chang ne. Pe tui ga ne, mi ku mi ki lei ga. Ne. A zan mai ka ge, i aipau gu be ting ge. Wang a nang mak ke wang ai lu. Nangnui kaheguibe. Mi sa mak, mi se mak perasam, mi chi mak perasam du, hera du gui lau dei. Kale zu i nak karia chang de. A hang gui ta di. Tui sang nei me. Zai, mi ming sang ne. Zai, mi telung sang ne, i ta di ziegene, nang mi hangge i pla ne, sam sang ne. Azo i ne, kekat, kekat te. Nda, nangnui. Napoi nama chi ta leu da. Adu keting ne rangbe. Nsuangpui rasam. Dau daulik, nsuang daulik te tew rang ai lei. Chipau kum de nangnui du pe ki, pe ki ze daulik, daulik kai gu. La na le pi la na i sa tu wang a sa kam ka le. Adu, namai ge. Anui ziemme ne, heguang a kaba lei, kacheube le. Nangnui sewa lau da. Sa keching ne sa liak sa. Anui heguang kap ra, kacheube gu rimba ze. Nda hera sang ge. Anui ziempau ne. Tang kereu pau lu le. Bi kia de lei. Pe hera da zena da tang kereu pau ze. Ne tang kereu pau lu ziempau ne hian da. Ne tang kereu pau de lei hera da de ga zingwang dai da, pa bam dai da. Mi na hang mengeu, bau de ne. Te tang kereu pau lu te tat ta, de ga, tew tat pro ge, anui ziempau ne hian le te gu. Aipau ziene. Tang kereu pau wang lai dege. Ui, ni, nangnui bau na chu, tew tat tei. Ge, anui ama, anui ama, anui ama sa, sang bau ze. Sang bau ze. Ge, ui ge, ziempau ne, a chu, kia lei, a chu gu. Daze, meramme heguang tew kam di da lei na, nang a heguang tap sia ra. Ziemme, pau mai ge rang ai ni da. Dega chipau mai ge rang ai lei, kacheu da, da chipau ziegene. Anui ziemme namai heguang kap ra chang da. Mai kedeirei ge meram lei na, meram heguang kam da. Da, anui ziemme ne heguang kap ra da. Ta ne pui ne rang da. Kedeiperei ge, hereu kia wang du, hereu kia du. Chu wang wang kan lei, kane, anui ziemme gu yong ga. Zai, kau nga ra ge, hing nga ze, ting ting ze, Paka ching chue. Kai lu ze, tingkai wang gu chipai tu a te lei. Dega anui benai singa run da wang ting mak be. Nai pui na be. Kai kau zi na anui zime. Ne heguang kap ra. Rang ai beibe sam ze, keting lei sa diak da. Anui, sepui dau kesa. Kebai kanteu. Mbie kuak kuak keteu bau ne, heguang a kap ra lei. Keching bra kang mai ze. Teu dau du bang, teu dau bang du bang. Ka chipau gu ze namai ka wang chang da. Ka ze, namai. Zim bau ne heguang a lei, kacheube ze. Namai ge, sau ne zim du si ra lau, ze. Hera kedim leine wang gu du ze. Meeting tew de lei. Meeting tew dege, zime, mi ze anui si chi la lei, si chi la lei, tai wak lei. Ga kau di gene, acheu zai na. Sera sam gene. Nangnui chi ga na da. Sera sam gene ze anai pui di da, sera di ne. Ze gai gene ze nrom lame pin da. Ze kirang ne ze anui ziem lame pin da. Peli kechum. Ze sera sam gene ze hera lambe di ne ku kau, nangnui se kau na ze. Dega sera sam gene kau, nang na namai pa di ndung sia lei ku ku. Nang ning ni bi pui, nang chi zeng si lau ze. Chipau ziegene, anai pui du namai rang ge. Pe rang ai dege, hera telung ne, anui duan si chi ra ka sui. Dega chipau ziegene, anui teibe tew sak pe sak, anui lungbe tak gene lung mak ka. Anui duan si chi ra ka, dega chipau ziegene, anai pui du ze. Namai Manipur ge, Longtau ge, Lotun di nang menai, Loli ne, dage, hera ne hinglam mai bei ze, anai pui chi gene pat ra. Pepeu di ze Lotun di nang da, pepui di ze, Lolen ne da. Ka ti Longtau da, ti ne pechu Longkeu lu ze, aige anui lu si da rangge, pe kadai da, pe kadai ge, pechu Longkeu da. Kage, pechu Longkeu mak ge, pepui, pechu mpung ti wang de. Lolen gau, nang na Longkeu ba mai dene, pau poine di ze, gai din ne tew lau, ze pe ma ne ra lei ku gau. Ga chipau lui kum de. Nang namai ka pau poine du Longkeu lu ze. Pau poine kedeirei, i ze lung tat ti a nang lung hereu gu. Te pau poine ze, Longkeu lu ze, ga di a nang lung kemi gu lei ze. Hera ne pe ma ngai tew rang lei chi gau. Tega, i ze lung tat ti a nang lung hereu lei, ga tew rimba dang kun se. Kasene pui namai ka pechu Longkeu lu i ze tat ta. Pepui nai pe tai lei bam ta da, kedeirei hang ne ra ze pa, charo bam da. Kachai lau mei, ring lau mei, pepui ze pelung hereu la sui. Kachipau ziegene nang hereu lei kacheube rang de da. Dega chipau ziegene mai, anai pui du ze, Longkau ge Longkeu ai lu ze, pa pesui tew pat dege, sera sam gene gau. Nang ba mang, pa nang ra mang. Nang ne peu le lau nui, nang kedau hing lam de lei pa ra ya. Hera ne ra ni kau lei. Dega kedau hing lam da, kau lau da ne kedau hing de, anui ning lau lung diage, ning lau pelau ge, bang la de kedau hing duan song ni gi da. Dega pera sam sana kane kia sa kam la ka. Ka kedau hing lam da nang ra bang de lei peu lau i gene, anai pui de lung hang wan sui. Lung wang da, dega ne pau za de nang du. Ani me me kak gam ne. Tui lu de kak chan la, kak chan ni be mai ge. Pa, hênam bai hang kadai da. Nai pui du ze, nai pau du kak chan na kai dege. Nai pui du ze, chimrau ketei kum. Mechim neu keda hang de, peu hang da. Peu hang de pa lung pau ge, ma ma kuai ge, ba mai da. Dege ma kuai ge ba mam dege. Zena ning kemeume ne, masime ne. Longkau ge. Zena ringu ne. Machi kasang kau la telei bi dege. Hanglumpeu. Ning ngau himbe. Azang ze pe na hangga. Bam na dega. Chigene. Acheu lei na, i dum pau niu lei de, pang pau la ta lei chi kau, ngau himbe. Hanglumpeu da chi de. Ya pang pau ta dege. Pa Longkau chang mak ke makuai ne penai dau di. Mai pui du de. Dege, chi ding ngau him du de. Nang, Khanglung pe lei ne, kedau hing ramme mei, ne pechu kan ne da. Ele apui gau. I peram sing mak lei, leu su pesa na lei ke lei ziegene. Lei pui da, acheu na, i ana ra bung lei nui. Kechîngme du neu ni lau, neu kau. Ngua him du ra de, ngua himbe wang gu ze, kechîngme du, lei pui ga di na, ana ra bung gu te lei, lung gu mei lu bang lau te lei ze ra da. Neu de, kechîngme bau ne, lung gu lei, pei wang lau, ra de, ngua him cha ka lei da. Cha dai ge, apui gau, wang lau te lei, lung gu te lei. Ei, gene, i wang leu su du, pelmui benai, pelung ze nsa mak ka, i bam chi la lei da. Wang lau, pelung ai i de pua de hing, pemui zu na ta ra ba ni da, mi meram na tuang lei su. Iga pau ziegene, mi mui benai pelung ze nsa mak ka, i bam chi la ka de. Nangnui lung benai, nangnui mui ze nsam bui mi te lei ze, wang ze mpau ze lu, nui ze kang mi ngi pei de rang tei wang ka lei. Ai zang chu nai nang nai ze hera sa nang pe ku nui. Nang mi chi rang e. Zai pau ziegene pa tei luang ka lei da. Da, apau me gau. Pa ne rang lei. Pa wang lei na nangnui lung benai, nangnui mui ze, nsam mak ka. Lung chi lak te lei, chi la ze, nsam di mei ze rang ai lei. Ya, salia tai la chu. Dega, kechîngme ram ne sa lei ge. Nsam di lei. Lei, anui ne tat chu ku lei, wi da. De pui ra tatbe ge ze, hangrum bau da. Ning ngau him da. Kane, Kaidua da. Kane, Lekiangzuing da. Kane, Lungchading da. Ka Dibame da. Rambau hangtum ne nguang tu nui hang. Ka hanglung ne nguang lu ze. Kabe chi ting na kabe chi pei bam sui. Pei bam na de ka chi ne. Nguang lu ze chi bam bam da, bam lu gene. Hanglum ma tesiampeu keu kiamme ne. Chibi tew ze. Gai chi nai, hanglum ra lei, chibi dege, chi ne kabe chi chipai wang ka lei. Wang rai lu ne pui du chi bam da, kabe chi chipai du chi bam da. Bam gene, plan a sa ka mak du chi gene herei ti pat ta. Herei ti pat pe mai ge mina hang sena tai da. Hena hanglum ge herei tia ge. Ra la da hing. Nang ne chi cha pi chi kang da. La hang sena tai da. La chi herei tew ge chaibe mai ge, Tingwang wangkeu da. Chi hanglung lu ge, ta kedei wang hang da, penai hang na hang da, dau lu ze. Aigene, kezai geu lu ai ni da ze. Heguang bam ma, aigene bam ma lei ze, rai na. Lega chipau ziegene namai ka hanglung ge, anai pui pe bam mang peu ze chi anui pi plan sa ge, na mui ba ze, rei ze chi ne, bam sui, lega chipau ba sam sia ne. Lega chipau ma ge kedei wang hang lu Tingwang ki lu ze, aine guang ma ma bam ma lei ze rang ai ni be sam bam ziegene, hera sam rang di ziegene, mang tew heleu zai la ka. Chipau ziegene anui nang kap chi ge, rei ze tinggeu da, pau peri pe leu lei a. Rasam ma ting wang chang da. Da chi ze nangnui chu na nang ge, rasam chi rang ga aine ting salia da. Tai. Pechu pa chi ge, herei tew da. Ka aine heguang bam mang chi ge rang na. Plan ne pa ta tew wang kam lak lei da, ta tu ra chi ne. Hanglung ge herei tew da, herei tew mai ge. Herei tew lu ze, hanglung gene bam bam lak ze, hezai tak ge pau ka kai ka lei da. Ka hezai tak ge, tew bam mai lu ze, kang ka lei da. Kang dai ze, taki bua da. Ka taki bua lu hang dai ze, bopung gua ga gu kai da. Ka bopung gua gu kai lu pau lu. Duye de ti ne, ki pe lu. Pe lu na hang dai ze, penui chuprai ki bua ra hangge. Pe ze chuprai ki ai, tinggeu me kie ge, mi pei chop, mi pi chop kai mak ka gu dau lak lei bu ne. Penui ti, mi pei chop, mi pi chop lu ra hangge, kui chai ge chai bei bu gene. Ki da dau lu ze. Pa bamme za, ki pe lu leu da. Lak leng ge. Ki pa bamme ze. Helang ting ki pa bamme chu gu. Ka helang ting benai hera lu ze, isi na ki na da. Hera lu ze ting pe da, helang ting ze na pe da. Le hena pe ki wang da, hera lu ne chibi a te da. Te, helang ting ze, hera lu du ze, ye ye te, ye te bam ne chi gu. Kane ne pui ne rang ze, a te sa. Pei pa ne ting ni ni te bam na hera chi bi de. Acheu bam de, kale su ke hera lu ne, ne pui lu chibi te be de ne pei lu de su pui da. Ga tui lu ze, kum 14, 1932 mei, 33 mei ne pui du pui na, 1947 gene ne pui du le ka lei sui. Ga kum 14. Pechu bang ai lu ze le ka ka lei a. Ga kum 1947 kum ge pechu le ka ka lei, chilung ne. Le ka dai ge, kina peu keu sinang, na lang pe da. Keu sinang lu pa sau nang ka ti da, le keu sinang da. Mezame wangpeu na. Du penau lu lu de, Mokokchung district, i block te bam di kum. Ka pau ziegene pa, pechu bang lu ze le pa ka lei da, le pa ka lei de ge. A pa nzei kiun ze, keu sinang ta ma hang di kum. Mokokchung district. Ye, i block te bam lu ti ne bam lu de. Pa anui ning lu, anui zi lu ku ka lei a, samram du. Hanglumme hangna, kesiamme hangna, ningnume hangna, nangnui bau hang lau be ze hang lu ze, hang lu, chi, ne pui dagene meeting tew da, meeting tew lu ze. Chau, nangnui wangkeu le lu ze, Hanglum ne meeting tew lu nui. Ai, pau, kedeirei, rasam pau rang da ze, meeting tew dai lu ze. Meeting tew, penui meeting tew lu ze, di hewangbe benai, nang pui ing gu ze, nang ai ne, kera ria ram tat lu ze, penai lu hang a ra be hang lu, penai ne chi ing pau lu ze, di hewang nai nang pui ing ze, anui hena kak lu gu hera ria ze ram tat da. Ra ti nang ai na, chara le ne, nung le wa na chi pau na sui. Kedeirei sing peli wang ze, ing kui chu, hera ting rang kui, zeu kan lei. Apau leu ze ne nang a tew ze, kedeirei hera ria ram tat lu. Nai rang a da. Penai nga ne kampua ku mak lei. Kane hera ne rang ai be pau leu ne tew tat te. Nra tene me dau su ga zang a lei. Tene du lei da pau kedeirei sing ne tew ze, lum lei di i di ku, rang ka hing. Kane, kepua ki leu lei pe da. Tarang pai mi kui di sing ne, apau leu ne kepua ki de tew tat ra, ki lei rang a da. Rang a ne tew tat te hera ria ram tat ram lei. Dega, chigene, namai, anui kelum sie tew pat ta, kelum sie tew pat ze, tew pat rai lang ga, pa tingkum pi rang ne, 1947, ta 47, 48, gene tew pui da. Kelum sie tew tu dibe, kelum sie tew hang chigene hena, hera ka, tang le ta tew wang kan, de ka tew dang me ki da. Pa chigene, pa ti tew hang, tew hang le ti, kumdai ki bam lu ze, kumdai ki ta ka lei me, ai lei ze plan na, diang kan lu la, ki la kan la, namai lei si te la, ku ze, ki ma ku. Kane pa 1957 ge, ma 59 gene, hênam bai hangge. Pa sena ge Nrianam Punggo, Group B, pa sep ge Bowenei, pa sekui ge Nrianam Punggo, Group D, pa kereu ge Nrimbanglo Raka, pa kereu ge Pau Teza, Nangui ge Ka. Apau program mai loi ge, apau competition ne pu dei lei. Zeze, nangnui di pu pa kai bi ze, nangnui ne wang ma pu ze sa lei ba na. Nangnui apau ye, nangnui di kai ze ne du. Zeze, zeze, ka nangnui du. Bai ka dei di lei. Zai, Mesiam, Nra, Lei, Lotau ne, apau ye participate ni, Nra, nangnui di kai wang lo. Zai, apau competition pu pa di ge de, anui gu. Yang, yang, tewang ange ra nai da pu ra na, ta ba pu ra tewang nai ba da. Tewang ta nai ba da pu ra na ba da. Hello, hello. Pungchi me lai ne, yo la kam mai ra. Live ma? Document na? Hera.